Şimdi sonrası tıktan geri döneceğiz bakalım. Güzel. Çiğ sesini değiştirmiş. Biraz çiğini ben yetmeyi görmüyorum ama o yüzden bakalım. İşte onu da satmayacağım ya. Artık biraz satmayacağım da. Hep satmayacağım böyle. Nasıl bitti? Çok güzel.
Orada koç zaten hadi bir miktar. Kötü bir ödeyim artık ya. Bu olamadı. Aa bak. Spoiler'ı farklı. Bunu insight edebilirim de kullanamaz herhalde. Bir şey diyeceğim için. 28, 67. Aha. Bunu sonra insight ederim. İtalya'da ihtiyacım yok ama deney bakımından güzel olur ya. Verdiği bakımından. Yukarı mutlu yeter. Şeyin altına. Abi bir dakika bende sol yok. Sol yok ya. Yapamam insan. Bir tane sol lazım. İki tane sol ihtiyacım var. Sol yok. Yapacak bir şey yok. Olur bir şekilde artık belki ya. Şey yapabilirim. Kontes. Belki yemeğe kontes olmuşlar diyeceğim de zaten bu oluyor işte. Bakalım ne olacak. Yapılıyormuş. Kaç geçmiş. Şimdi böyle yaptık. Geldik. Hemen yapıyorum. Varmış. İyi kulak mısın? Ne oldu ya? Kemiklerinden biraz yapacağım ya. Varmış. İyi mi? Güzel mi yapmış? Kemiklerinden silah yapacağım. Süper. Abi çok sevindim.
Bakın yok. Öteceğileri bir şeyini asla yapıyor. Sponsorlar olsa kolay o işler de. Burada bir kere oyun başından iyi bir kere sorulabildim ya. 48 olalım. Bir tane sorulabildim, onu da craft yaptım önce. Neural Efsane'si. Şey düşünüyorum. Lore yapmıyorum. Bütün müzik craftlarım bok gibi çıkıyor. Söylüyorum. Ne oluyormuş? Güzel. Belki olacak, belki olacak. Aha yarılı az kaldı, çok güzel. Yaktılar mı Yiyemezsem. Şuna vereceğim ya, biraz deneyi yapacağım. Hep aklımda soru varmış gibi böyle kasada alışkın olduğu için sorunun olduğundan genel olarak soru yok diye aslında. Zeylerin bilim. Bu fire'ı sürüyoruz gibi ve güzel bir aslında. Patlıcan ve fire diyorum. Oy. Aslında bak. Neyi çıkarttık? Kobresi çıkarttık ama. Kobresi yapamadı. Şey. I can't. Yemeği attı. Patlıcan var. Güzel. Bir de blaze koyuyoruz. Şimdi 8. Bir de şartlı. Anlamıyorum ben. Kobresi nasıl ayarlayacağım ben ya? Ne kadar şanslıyım. Bugün şansımda yenilmiş. Bunu değiştiremem ya.
possible. Good day. I can't carry anymore. Takılmam lazım söylediysem bir yerine takılmam. Şunun yerine şimdi seni yardım almak istiyorum ama şöyle yapalım. Tolerance çok düştü ya. Bu sarı poşinlerden oluyor yani. Varmış bir tanesi. Oh, gün sonunda geldi. Böyle. Şimdi ne versek? Hadi deli babası o I zaman. can't carry anymore. Deneyince idare bir şey. Şuradan level var değil mi? Gel bunu sonra.
Deli bozdum ya. Acaba en iyi fikir değil mi? Ben çok merak ediyorum. Hayır. Aaa. Nasıl bir fire sıkıldı ya. Kesin yatar diye tasarladım. Bir de büyük ihtimal. Where can I take you? Şeye bakacağım buraya gelmişken şimdi. İşte bunu yaptım. Salak bir alttan bir altın oldu ya sonra. Ne etrafındasın ya? Hiçbir şey olmuyor. Niye bakmıştım? Ah, böylesin. Böyle biraz daha iyi oldu ama bir şey. Biraz böyle daha iyi. Greetings. Artı 6 geliyor. 80 farklı şimdi. Güzel buldum. Ne taraftan o zaman? Thanks. Halime Blaze'i burada ana çıkarsa. Blaze skill. Fusion Blaze skill. Sol severim yani. Lan hayalini kontrol edemiyorum çarı ya Frenzy'de. Kaç oluyor Frenzy? 3. Ben bir şey kontrol edemiyorsam ne var böylesin. Buradaki iyi sanırım şaşırdım öyle bir şeyim vardı diyor. Var tabii. Şunu yapıyorum. Büyük kızımı. Şey koy. Bir şey koymamış. Evet. İyi bari ya. Kötü olmadı ya. Kötü olmuş. Çok kötü değil. Beş dakika olmuş. Şimdi
Gösteride çıkan diye düşündüm de hiç gerek yok. Ben şeyde az insan seviyor. Chapter 5'teki barlarda görevini yapalım. Sepet görevini yapalım. Aslında düz parkuru da yapabilirim ama Aslından daha iyi. Of. Öyle. Of. Şu andaki nasıl? Çapkın hep yapıyorum bunları. Bir de geç saatlerde yapıyorum. Remote nerede ya? Ne yapıyor orada ya? Ah be. Neden açık başlıyormuş? İyiymiş ya. Ben sadece normalde çıkıyorsun abi. O çıktıkların çıkması lazım çünkü onlarla ürünleri arttırıyorsunuz, birleştiriyorsunuz. 3 şimdi üstüne çıkıyor, bilmem için. Hala yok olabilir yani, hiç Diablo oynamayanlar bilmiyor olabilir. Hiç Diablo oynamayanlar var arada doğal olarak. Herkes şey oynayacak bir şey yok. Ama her oyun güzeldir. Bu Bagzade, yani Bagzade yayıncı çok iyi bir yayıncıdır. Onun yapı. Bagzade, Bagzade. İstanbul'a gitsem mi? Gideyim. O da eski bir LoL yayıncısı. LoL yayını yapıyormuş eskiden. Orada şeymiş ki. Oradan geliyor sanki Zade kesin. Şakozade. Impossible. What can I do for you? Şimdi insan mıyım ya? Peki biraz daha düşünmem, daha da hiçbir şey diyeyim ya. Normal hayatım yani. Saat altı. Ha, en sevdiğim. Evet. I am overburdened. Deniyorum. Ah, şeyi kullandıramadım. Yanlış yap. Böyle yap. O poison çıktan tamam. Poison'a var mı? Demiyor. İyiymiş ya böyle. Akıl gibi oldu. Tamam, buradan canlanacağız. Abo! Şeylik kaç? Boş. Oyun daha iyi işte ya. Oyunun şeyleri var. İyi daha güzel. Oradan gidiyor. Abo! Thanks.
Allah hala yaşıyor her şeymiş. Ay. Çok aldık bunu koştum. Neyse. Ne lan bu? Araya bir altı katlanması. Ben bir wave mi yapsam ya? Şükür için. Ah geçtim. So cold and damp under the earth. Bak kalmış süper kapını yapayım atayım. En güzel onu şey yapmak, misal basmak biraz sıkıntı. Şimdi bir şey varmış. Şimdi koşuyoruz. Kötü olduğunu söylemiyorum. Hah. Benim böyle konuşma alacağım. Bunlar kursta tutamazlar. Hadi geç kursu ya. İşte. Güzel patlamış. Var değil yani. Bir oyuncu takım yani. İşler takımı. Bu da işler mi? Bir insan sevip oynuyor. Konuyu kurtarmıyorum. Bir kez nasıl çok iyi oldu. Nasıl? Bir kez çok iyi oldu. Ya şeyde insanlar orada film bir oynamak çalışıyorlar. Yani bu eski çalışıyorlar. Savaşmak falan. Sesi çok kötü. Lütfen oğlum. Saat kaç saat? 5 dakika sonra falan tutacağım. Bir konuştum. Videoyu böyle net devam edeceğim.